Di sini saya akan mencoba merangkai komponen klakson dengan relay. Yang pertama, sambungkan kabel positif pada fuse pada relay nomor 85. Setelah itu, sambungkan nomor 86 dengan klakson nomor 30. Sambungkan relay nomor 87 pada rangkaian nomor 30 pada klakson. Selanjutnya, relay nomor 30 sambungkan dengan satu daya pada fuse. Setelah itu, sambungkan kutub negatif pada klakson, tombol klakson ke negatif pada klakson. Sambungkan kutub negatif pada klakson dengan ground atau massa. Yang lama. Terima kasih. Yang lama.